Мӗн ыраттарать сирӗн чунӑра хальхи вӑхӑтра? Паянхи кун ман чуна кашни ҫыннӑн чунне тенӗ пекех тӗрлӗ темӑсем пӑлхантараҫҫӗ, ыраттаракан темӑсем те пур. Сӑмахран, тӑван халӑхӑн теми мана питӗ пысӑк кӑсӑклантарать, пӑлхантарать. Мӗн тесен хальхи юлашки ҫулсенче пурнӑҫ хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, мӗнле пурнӑҫ карӗ. Кашни хӑйӗн тӗллӗн пурӑнмалла, хӑй тӗллӗн пурнӑҫ тытмалла. И ҫак пурнӑҫа ман шутпалан нумай ҫынсем пирӗн хушӑра хатӗр пулмарӗҫ. Пӗрисем пуяса кайрӗҫ пулассан, теприсем ӗҫке ӗҫ ҫукран ӗҫе пуҫларӗҫ нумайӑшӗ. Ҫак япаласем мана пӑлхантараҫҫӗ сӑмахран. Тӑван халӑхӑн теми не эпӗ тӗрлӗ кӗнекесенче, сӑвӑсенче, калавсенче, тӗрлӗ публицистикӑра эпӗ ҫырса тӑрма тӑрӑштаратӑп, тӗрлӗ хаҫат журналсенче пичетлеме тӑрӑштаратӑп. Кӑҫал сирӗн икӗ ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ. Мӗн ҫинчен вӗсем? Ҫапла, кӑҫал мана икӗ кӗнеке тухрӗ. Шупашкара тухрӗ, икӗ ҫӗнӗ вӑхӑт издательствӑра тухрӗ иккӗште. Пӗри сӑвӑсен пуххи. Эпӗ ҫуралса ӳснӗ ялӑн ял ҫумӗнчи Чакӑл текен ту, ҫавӑн ятне патӑм эпӗ ӑна. Мӗншӗн тесен кунта нумай сӑвӑсем, ку сӑвӑсем манӑн тӑван тавралӑхпала ҫыхӑннӑ. Тӑван тавралӑхпала ҫыхӑннӑ. Юрату ҫинчен пысӑк, питӗ пысӑк пайӗ унӑн. Чӑн малтан юрату ҫинчен те пурте пӗлетпӗр, юратусӑр пурнӑҫ пулмасть. Вӑл пурнӑҫӑн тӑсӑмӗ юрату. Ҫут ҫанталӑк ҫинчен ҫыртӑм, тӑван халӑх ҫинчен ҫыртӑм, тӗрлӗ сӑвӑсем ҫыртӑм. Тепӗр кӗнеке ман пур. Сирӗн хирти пушар ятлӑ. Тоже Шупашкарта кӑларнӑ кӗнеке. Кунта пилӗк поэма. Кӗнеке манӑн. Пилӗк вӗсем историлле поэмӑсем.